na milhão, na milhar. Amos a voo, andando bola, zanga sugar daddy. Zavo na sponsor, kakare kutsara, no ko pare ko dako. Ano ko mangexasa, no ko depose. Kara no ko mangeva no ko depose. Isko mangexasa, no ko depose. Atubai a França no mangan vacances. Avia to com bisu, bisu, se mangi sana na no ko depose. Chaque jour, on m'a dit, va mettre un cadeau. Ah, tchau. Bom. Vita tsara Saint Valentin. Vita baka zegny. Vita tsara. Karakory izy tô. Akory. Mahafinaritra. Nahita je t'aime, nahita fleurs, les mots doux et tout. Tout ça c'est bien beau, c'est bien romantique. Matsaratsara mahafinaritra. Mais bro, ça suffit pas. Ça suffit pas. Ça n'a jamais suffi au fait. Zay izy. Izy tsara nahampy. Faut izy faut magnano sarisary karaha hoe faly, magnano karaha hoe comblé, elle fait genre tegna hoe hein? Ça n'a jamais suffi. Magnano zegny ataon'izy ke izy kofa vita Saint-Valentin, bah on reprend du service. On reprend du service. Parce que, voilà, je t'aime, mais comme la lune, t'es mon rayon de soleil, je peux pas vivre sans toi, tout ça. Tsara izy fô, tsy ampy, tsy zegny raha tegna tianjareo regny, surtout avaizo. Fa bon, nambelane taminao izy, nambelane taminao izy 14 février, anao fa faly, fô nanao ma tsy gaga, frère. Hein? Non, Tsigaga. Elle débarque à votre rendez-vous bien sapé, lambavo, ongle à diable bien fait, manicure, pédicure, une diable fa vita. Hein? Non, Tsigaga, oui, aviez. Pourtant, un autre tsara situation nazi. M'tondra cadeau avy agny izy. Na cadeau na mezina non, faut cadeau au-delà de ses moyens. Efa mihoatra le moyen nazy. Cadeau nientiny taminao. Anao tsy mba magnontany tegna. Anao pourtant anao fier, za beau gosse, fiaragnanay milamigny igny tsy magnino, tsy magnino. Frère, bro, fiaragnanandre comme milamigny tsy anao mampilamigny azy. Fa misy olo hafa mandamigny fiaragnanandre. Ya. Matonga izy falifaly miramirandava, elle a la joie de vivre, ino, hein? C'est parce que misy olo mameno raha tsy vitanao agny, misy olo magnano le raha tsy vitanao ambadika eo. Ya. Raha karaha zegny. Misy olo mety mavita soma tsy vitanao, misy olo mameno le financement tsy vitanao. Raha magnano zegny. Anao limena, ariany fagnafo anao hoe nahazo iPhone 16 Pro Max izy, c'est mon père qui me l'a offert pour Saint-Valentin. Saint-Valentin andrake. Papa nazy nagnamia cadeau izy ho anao. Tsia. Bon, izy edy zegny fô. Anao bro mieza izy koa na tsy. Anao koa fa na tsary visé zao publication ty. Anao aza atao raha ifankaratsiagna na magnano zegny vexé anao na ino fô. Ny ankamaroany mety tsy jiaby fa karazagna raha agnaty hira takiny, igny raha tianjareo regny. Magnano zegny ke. Anao courage frère. Anao courage fa izy atoato fô zegny mety occupé hely izy. Fa mba hoe preuve de compassion zegny natao taminao tamin'igny 14 février igny.
niliberena izy, ndeha nagnano fitiavagna. Nafinaritra nahita andre, nafinaritra. Ya. Fa occupé hely koa izy ato zegny satria zegny ny fombany. Tsia. Magnano zegny raha agnaty lohan'olo ababy sugar daddy aby ndraha amin'ny fotoagna kely ndraiky tamin'ny Saint-Valentin. Tsy zahay. Fô raha agnaty lohan'ny papa aby miantoko olonao.